Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ina anakaparswa. Idi on-una na apanawan obing, ado ti pakairanudan ti tao, iti nakaparswaan. Nang runa una yan, kadagiti agindag, iti asidag, dagiti bantay, waig, kandad dumapay, amabalin a pangalaan, kadagiti mabalin a pagbiagan. Ti pamilya da Jomel, kat agnanaet iti asidag ti bantay, kan asidag tinadalos awaig. Iso nga ado ti pangalaan da, iti pagbiaganda. Ngam ti dakas na ubing, kat aboswan mat ti ama ni Jomel, kan dagiti kakadwana, ti nakaparswaan. Iti maysa nga aldaw, kat Aglisi kayo kakadwa! Matumpan tayo kayo! Hop! Aglisi kayo! Nop! Oh! Talang kakadwa! Pag titinulungan tayo na po tinapukan na kayo. Tapno ada mayawit tayo! Wala! Aktif na tayo! Simang pweden da tatang. Kastamot ti amam kadagiti kakadwada, Jumel. Nga rod, kat nagaduman ti insalog da kayo, manipod iti bantay. Ala, apay ngay amalmalday ka. Una, tako na nga rod ti maestra tayo. Rumbang lakom asalwadan ti nakaparswaan. Saan kat adadaulan? Ngam ti aramidan dagiti naganak kadata. Dagdadaulan dati nakaparswaan. Anya ngay ko mga rod, kastamot ti pagsapulan dagiti naganak kadata. No sanda nga ramidin ti kasta, agbisin tayo man. Lala, Iso abay bayamon. Tinapatag, kat adda pagbiag tayo. Iso asaan mon apanunutan pa'y tar aramidin da. Oh, bakit? At to'y tinapaglakwa kiti nabingay ko, iti pinukan mi akayaw. Ngay naramid mi atugaw, kas kadalamisaan. Nawadwad matanda ito ang maigatang kadagiti masapul tayo iti inaldaw. Ay, Duardo. katun, bakit? Kastamutan, makailasin ka iti pangmatrikulatan nakta. Uwan lakay. Adan to manen mayawat ko ken ka, into nagkaingin kamay. Nasayat mat no kasta. Makaurnong tayo lata. Dita ti pagsayatan na kada tayo ngagkakalugaran. Tagtitinulong tayo, bakit? Nang runa kada kami alalakay. Pagbibingayan may, tanyaman amat gadan may. Dayta ti pagmayatan na, Duardo. Ay, ayan ni Jumel, tagpamasayak man kan ko na. Barang no magsayan ti sakit ti bagbagay, maring. tatang, saan kayo kadi amadanagan iti aramidin nyo? Nga, anya, anak ko. Di mat madadahal ti aglawlaw tayo. Gapo iti panagpukpukan nyo iti kayo iti bantay. Ha? Uray ti panagkaingin nyo. Makadadahal mat lang iti aglawlaw. Kanti panaggaramat nyo iti dinamitan umapan kay agkalap. Anak ko, apay aya nagado ta among nga ibaga. Trabaho mi dayta. Ket pabaen iti kastangar aramiden me. At damat gadan me, nga agpay ti para iti pamilya me. Tatang, Ti rumbang nga ramidem anak ko, iyulom amin dagiti maad-adal mo iti pagadalan. Dayta, ti rumbang. isumat ti adalan may iti eskwilaan tatang. No kasano asalwadan ti nakaparswaan. Ha? Isu nga rod nga ibagbagakkan ka. Taday ta ti masursurok iti pagadalan, tunggal mapanak ag eskwela. Duardo, adamot kinapudno ti ibagbaga dya anak ta. Laglagi pam anasaririt nga ubing dya anak ta.
Ibagbagada nga ron iti pagadalan, akas la kano agpampanunot ang nataengan ni Jomel. Dayta nga rod kat, bakit? Kasla, makonkonsensya ak pay kidin. Gapo iti kita ti panggadak. Lakay, Tirigat na. Awan mo ti sabali ang mabalin na panggadan mi lalaki dito lugar tayo. No di kat ti panagtruso, panagkalap, kan panagkuryente mi tila mo si Jewaeg. Iso nga awan ti mabalin ko bakit? Ngamin, dayta ti pangalala iti pangbibiyag ko kada kayo. Dalusak ti aglawlaw. Nagadong aminan dagiti kalugaran mi. Nagibalbal lang latan iti basura da dito eh. Di na pa'y amo nga isimpa ti basura da. Naimbag ka pa'y. Taam mo nga isakit tinakaparswaan, Jumel. Ha? Amunak? Uwan, Jumel. Am-amu ka. Huh? Amok mo't dagiti dadakkel mo. Kan aminan nga agindad dito'y lugaryo. Anya? Itakalang ang nakita dito eh. Saan da ka mat akalugaran? Nagbidot ka. Inaldaw ang makadupdupong nak. Katagyamanak ka. Taam mo nak nga isakit. Saan ka maawatan ah? Anya ti kayat mo sawan? Narigat nga ilawlawag. Ngamamok ang makatulong ka. Diyak kayat ang maisagmak kayo amin nga agkakalugaran. Gaputa saan nga amo nga ipatag dagiti kalugaran nyo tinakaparswaan. Iso asika kumati mangidanon kadakwada. Nga agpaggad kayo amin. No saan da asardengan adadaelan tinakaparswaan. Idanon mo kadakwada dayta, Jumel. Sige. Panawan kan. Ah, mabitlaeng! At pa... Ha? Kilahat-lata na nagpukaw ti babae. Anya kinadadatlag da ito'y anay matangak. Maawatak ti marikrik na pare Eduardo. Ngam husto mo timba gamit anak mo. Awan ti sabali a panggadan tayo. No sana ti panagtroso kan panagkalap. Pare, Panagkunak kat saan arumbang at tinaibagat anak mo ti pampanunutam latan. Tinakaparswaan kat naaramid para katatayo at tao. sa bagay, Rumbang lapag numaran tayo anyaman na maala tayo aglawlaw ang mabali na pagbiyagan. Ngamin, nairanta tayo ta para katatayo a parswa. pare, So adi mon panunutan pa dito. O may kakitin, tama pan tayo ni Jibantay. Agpukan tayo manan iti kayo nga ilako tayo. anak ko, anya ka din dayta nga ibagbagam. Agpaiso nanang. Anak, amom mat adakas ti agulbod. Wenno agpartuat iti sao-sao. Agpaiso timbagak nanang. Talaga nagpintas sa babae dyan ng kasaritak. Kasla nagdagsen ti bakbaklayin na aparikot. Kat imbaga na anas ken asalwadan ti nakaparswaan. Tano saan? May sagmak tayo kanong. Anya, Kat tinakaskas daaw. Kalat ang nagpukaw. anak ko, anya ka din dayta asasawam. Pudno ti bagbagak nanang. Isopat dyan na kuma. Malin sa tayo pag natayo, Eduardo. Malas. Liman awasay tayo tinadadal. Ngam awan pa ito oray may sala kayo napukan tayo. sa baling araw tagparparik na kanya. Eduardo. Kakadwa. Nangagyo tayo, Chay. Agawid kayo kitin. Sa ikalinisyo, dagiti ipatpatagyo iti biyan. Umayan, tiditigra. Ay, kakadwa, saan tayo nagtaktak? Partaan laki ditimbang at itimat. Agawid tayo, katingan nyo! Darasin nyo. Nas kanya kalilis tayo dagiti pamilya tayo. Agtignay tayo! Eduardo, anya ka diti mapaspasamak. Apay ngagbakbakwit tayo matan. Saan ka nagdamagpay? Basta kartingan tayo ti madayo iti dayto a lugar. Kasanun dagiti saan asimurot kada tayo. Makamudan,
Basta kart... Ah! Ha! Ginad! Sus! Diti ka lang! Tatang! Tatang, nanang, nagsardo ng tiging ginad. Uwin nga rin, inta... Eduardo! Ti Vulcan! Bimtak ti Vulcan! Kakadwa! Kartingan tayo! Patayo tayon! Pumanaw tayon! Umay Jumel, anak ko! Naskan na makadayo tayo! Tatang, malagip mo tinaibagakan ka? Uwin anak ko. Nanang, malagip mo timbagak maipapan itinagpintas a babae na kasaritak. Akasla nagdagsen ti parikot na. Wen, anak ko. Itala ama amiris ko. Amang ano inkantada day jay. Nanang, Agoray ka anak ko. At da babae na kasaritam ko nam. un tatang, nagsamit adenggan ti timak na. Ngam kasla nagdagsen mo ti bakbaklayan na aparikot. Kabayatan tik at dami ijay bakir kadagiti kakadwak. Nakangag kami itinagsamit atimak. Kan madlaw amalmaldaya kasla at danadagsen aparikot na. Anya. Day tatagpay sumaring. Ang mga no isumit lang dyan nakasaritak a babae. Kilaat pa nagpukaw tatang. Ang mga no isong agpaiso anak ko. Ay, manipod ita. Siya kung timang idaulo kadagiti kakadwak. Asaan min adadailin tinakaparsuaan. Taripatwin mikit di. Tapno saanin ang maulit daytoy adidigra. Inaramid nga rod ni Eduardo ti Karina ubing katimulong met da Jumel ken ti inana. Ado kadagiti sigod a kalugaranda tinalukoy da anang taripato iti aglawlaw. Ket manipod idin saanen anaulit tinakaam-ames adidigra adimteng anang ketel iti adu abiyag iti lugarda. Ben ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios.
Alakastan, nainbag nga oras yu amin.